Туойунан олоҕу дьүһүйэн, бүгүн Симэх галереяҕа керамист-худуоһунньук Мария Адамова айар быыстапката арылынна. Киэҥ көрүүгэ дьоҕурдаах киһи туойтан оҥорбут бастыҥ үлэлэрэ уонна кэрэ уруһуйдара уурулунна. Киһи сөҕөр ээ, үрүҥ туой уран маастар нарын илиитигэр киирэн, көрүөхтэн кэрэ искусство айымньытыгар кубулуйар. Мария Адамова бэйэтэ этэринии, туойу илиитигэр тутаат да, хаһан эрэ сүтэрбитин булбутунуу, дьикти иэйии кини дууһатыгар тыллыбыта. Онтон ыла туойунан оҥоруу кистэлэҥин арыйан, быыкаа оҥоһуктартан саҕалаан улахан көһүйэлэри кутар. Онно бэйэтин ураты ньыматын туһанар. Киллэриим диэн бу керамикаҕа туох скульптурнай туохтар оҥоробун дии. Уонна бэйэм саҥа били технологияны, дымлениены хайаабытым, разработкалаан. Ол иһин хадэринник тимир били былыргы баагырдык көстөллөр. Нам улууһуттан төрүттээх маастар киһи сөбүлүүр идэтин таба тайаммытыгар туох ханнык иннинэ ийэлээх аҕатыгар махтанар. Кини күнү көрдөрбүт күндү дьоно уруһуй, черчение учууталлара этилэр. Онтон туойунан кутан оҥоруу үрдүк чыпчаалыгар маҥнайгы сирдээччитэ скульптор Евгения Винокурова буолар. Ытыктыыр учуутала бүгүн үөрэнээччитин ситиһиитин тэҥҥэ үллэстэр. Саха керамикатын кини сайыннарыаҕа диэн. Онтон кырдьык началата баар. Композиционно далан көрдөххө, уонна тематынан даҕаны барыта чистай сахалыы. Даже эти орнаменнарынан даҕаны туохтаатахха. Онон Үөрдүм, кырдьык үөрдүм. Мария оҥоһуктарын көрөөт да киһи хараҕын араарбат. Ону ааһан күннээх оҕо сааһын эргитэр. Аар айылҕа кэрэ суугунугар, төрөөбүт сир күөх сирэмигэр курдаттыы талаһар, айыах-тутуох санаа уһуктар. Туон олордооххо биллэн турар иһин керамистаах буолар этибит. Улахан Добрынин, Шарапов, Винокурова, Гуляева диэннэр бааллар этэ. Баа билин да бааллар, үлэлииллэр. Ол кунама маннык таһымҥа наах үлэлэри дьон көрбөтөҕүм. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу чыпчаал быһыылаах миэхэ бар. Мин ваза оҥоруохпун баҕарабын. Ваза оҥорон баран үчүгэйдик кырааскалаан баран мин эмиэ бэйэм выставка тэрийиэхпин баҕарабын. Киистэ уонна кырааска Мария өссө биир үҥэр-сүктэр таҥарата. Кини уруһуйдара өрүү чаҕылхай өҥүнэн олоҕу туойаллар. Бу баран эрэрдии, эрэллээх түөрт атахтаах доҕорун батыһыннарбыт сорсуннаах хоһуун булчут, эбэтэр холку майгылаах саха дьоно. Бастаан керамика уруһуйдаабытым. Ол, ол именно ол керамика техникатын мин ити туохха көһөрбүтүм кумааҕыга. Потому что биһи условиятыгар били киһи кыайан маннык уруһуйдаабат. Холобура, оһону оһох наада, краска наада дии. Ол иһин булан мин ону картоҥҥа ол техниканан бэйэм хайабытым, оннук боруобалаабытым. Инникитин талааннаах киһи туһунан мастерской тэринэн, баҕалаах ыччаты туойунан оҥоруу ымпыгар-чымпыгар уһуйар былааннаах. Онтон кини айар быыстапката кулун тутар 22 күнүгэр диэри дьон-сэргэ киэҥ көрүүтүгэр тардыллыаҕа. Екатерина Мосова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.